suivant. Soyez prêts pour l'offrande. Et le gloire à Dieu. Et le gloire à Dieu. Alléluia. S'il vous plaît, monsieur, pourrais-je chanter? Allez, chantez à Dieu. Quand je regarde à l'avant, quand je regarde à l'arrière, quand je regarde à mon côté, et quand je regarde partout, mes yeux verront ce qui m'amènera à louer Dieu. Praise the Lord. Hallelujah. Mon nom est le frère Chukwu Emeka. Je vis ici à Lagos. Je suis venu dans ce ministère en 2012, précisément en janvier. Et je suis très heureux d'être un élu. Merci Père. Merci Dieu des élus. C'est une promesse faite à Dieu que je serai en train de venir ici, plus spécialement dans un programme comme celui-ci, pour apprécier Dieu de ce qu'il a fait pour moi. Gloire à Dieu. J'étais venu dans cette église avec une terrible affliction d'une tout terrible qui a duré plus de 20 ans. Et cette maladie me tourmentait, m'a amené à travers plusieurs traitements. Mais c'était une maladie. Même si j'ai un ennemi, je ne souhaiterais jamais que cet ennemi expérimente cette maladie. 20 ans d'une tout terrible. Il n'y a pas un seul mois qui m'arrive sans que je n'expérimente cela. Et chaque fois quand cette tour commence, la tour va me faire maigrir au point où je vais apparaître comme un squelette. Je pourrais l'appeler comme une tour asthmatique. Mon père mourut au point où la maladie commençait. Et j'ai continué à souffrir de cela depuis mon enfance. Quand j'étais venu à Lagos en 2012, la maladie a continué. Ma maman m'appela chaque fois pour savoir comment. Ma maman savait. Et quand la toux me vient, elle sait que je vis cela très difficilement. Comment j'ai continué, notre Père a dit que le fait de continuer conduit amène la liberté. Donc, comme j'ai continué, il y a un jeune homme, le pasteur a mentionné mon cas, disant, il y a un jeune homme ici qui souffre d'une toux terrible. Et voilà comment, après cette déclaration, Dieu a ôté l'affliction de cette toux terrible de plus de 20 ans. Le pasteur a acclamé Dieu d'avoir honoré la parole du pasteur. Depuis 2012 jusqu'à ce jour, il y a plus de cette toux dans ma vie. La réalité. Merci Père. Et non seulement ça, je suis en mesure de manger tout ce que je peux manger. Donc, acclamons Dieu plus de 20 ans. Oui, monsieur. Et Dieu l'a ôté par la parole de son serviteur, le pasteur des élus de Dieu. Le deuxième témoignage, je veux apprécier Dieu qui utilise à cause de ce que j'attends ici, la parole de Dieu non diluée. Et Dieu m'a utilisé pour restaurer l'espoir brisé le foyer brisé de ma soeur. Gloire à Dieu. J'étais ici à Lagos quand j'entends la voix des enfants. Je leur ai demandé, mais qu'est-ce qui se passait? C'est comme si que toi et ces enfants, vous viviez ensemble. Et finalement, elle m'a appelé et dit, Chukwu Emeka, ce qui se passe, c'est que ta soeur a décidé de ne plus se marier. Pourquoi ne va-t-elle plus se marier? Elle dit,
que tout le monde s'est impliqué dans le problème et elle a refusé de retourner dans son foyer. Et je lui ai dit, il n'y a pas de problème. Je me suis préparé ici parce que je sais où j'appartiens. Je sais la parole de Dieu que j'entends ici, j'écoute ici. J'ai décidé de voyager pour aller au village. Arrivé au village, j'ai vu ma soeur qui était retournée au village depuis plusieurs mois. Donc, dans la nuit, j'ai décidé de lui parler sur la base des messages que nous entendons, que nous écoutons ici. Je lui ai parlé, quand tu te maries, ta dot m'était donnée. Et je ne sais pas si je ne me souviens pas si cette dot a été retournée. Maintenant, tu t'es marié et je lui ai ouvert les passages bibliques. Et comme je lui parlais, je lui prêchais, elle commença à pleurer. La prochaine chose qu'elle a dit, qu'elle ne l'avait jamais entendu de cette manière. Je vous parle, tous les vieillards, les hommes, les anciens du village lui ont parlé, mais elle a refusé de les écouter. Mais face à la parole de la puissance, elle a commencé par me dire de me préparer pour l'amener dans son foyer le lendemain. Ah, merci Père, merci Dieu des élus. Voilà comment nous avons discuté la nuit et elle a pris de l'eau, elle a commencé à annuler toutes les mauvaises paroles qu'elle pouvait prononcer. Elle dit, s'il vous plaît mon frère, ramène-moi. Et voilà comment je les ai tous réunis avec ses 5 enfants et je l'ai retourné à son mari et c'était une grande réjouissance dans ce foyer. Réjouissons-nous et acclamons Dieu. Ça, c'est ce que le Dieu des élus peut faire et continue de faire. Et depuis ce temps maintenant, Dieu leur a ajouté 2 autres enfants. Voilà mon deuxième témoignage. Maintenant, mon troisième témoignage est ceci. Je veux apprécier ce Dieu qui a brisé le joug d'être illettré. Je ne sais quel langage je vais utiliser pour qualifier. Les Yoruba disent Olodo. Je suis une telle personne, je ne sais comment lire. Je ne peux même pas écrire. Pour écrire mon propre nom, c'est un fardeau. Et quand j'étais à l'école, j'essayais un peu, mais le moment où nous étions, des gens qui étaient orphelins étaient désignés pour pour avoir une bourse d'études, mais depuis ce temps, j'étais bloqué. J'ai oublié comment je pouvais écrire mon nom. À mon âge, avec ma taille, il n'y avait plus rien dans ma tête. Tout fut bloqué. Mais en ce lieu, un jour arriva, notre Père priait. Et ma prière était juste, mon Dieu, je veux savoir écrire et lire. Il dit, toi, jeune homme, si on t'a bloqué ton cerveau, tu ne peux pas lire, tu ne peux pas écrire. Même pour écrire ton nom, j'enlève ce mal. J'ordonne à tes voies de s'ouvrir. Je l'ai revendiqué. Mes frères, savez-vous ce qui s'était passé? Nous vous écoutons de tout. Oui. Depuis ce temps jusqu'à maintenant, je lis. En fait, parfois, si je lis, les gens vont me demander, es-tu diplômé de quelle école? Je leur réponds, je suis diplômé de l'université du ministère du réveil charismatique des élus de Dieu. Ça, c'est vrai. Ça, c'est la réalité. Ce Dieu a fait ce qu'aucun homme ne peut faire. Au moment où je vous donne ce témoignage, si ce n'est pas à cause du temps, j'aurais pu vous dire ce que j'avais expérimenté durant tout ce temps. C'est terrible. Mais frère, je voudrais vous faire savoir, lorsque l'autre père mentionna ce cas et le joug fut brisé et j'ai commencé à lire le livre de Jean, vers le chapitre 14, verset 1, le verset 1, j'ai décidé, c'était d'aller plus de me rapprocher du département des élus, des jeunes. Je m'étais rapproché du département des jeunes. J'ai vu des gens qui ont été
formé sous l'onction de notre Père. Et en étant avec eux, avant de savoir, j'ai commencé à lire, à prêcher aux jeunes. Bon, certains me connaissent. Je voudrais remercier Dieu pour leur vie, remercier Dieu pour le pasteur des élus, les dirigeants des élus, que ce bon Dieu continue à les bénir au nom de Jésus. Vous qui m'écoutez, êtes-vous jeunes et vous êtes très éloignés du département des jeunes, vous perdez beaucoup de choses. Venez, approchez-vous. Il y a quelque chose de spécial que Dieu a donné à travers notre Père aux dirigeants, aux responsables des jeunes. Donc, parce que notre Père a dit que son ministère, c'est de génération en génération. Que Dieu nous bénisse au nom de Jésus. Je voulais utiliser cette opportunité pour prier pour notre Père. Dieu nous a donné un homme selon son cœur. Ce Dieu continuera à le fortifier, à être avec lui, à livrer toutes ses batailles et à être avec lui de tous côtés. Tous les responsables, les dirigeants, les jeunes du département des yeux, je prie que le ciel sera notre portion à la fin au nom de Jésus. Et le gloire à Dieu. Alléluia. Quel témoignage. Quel témoignage. C'est en ce lieu que les jours de plusieurs années ont été brisés. Le cerveau bloqué et le pasteur a parlé, le cerveau est libéré. Quelqu'un qui a été à l'université, quand elle était venue, elle a oublié même qu'elle a fréquenté et faisait beaucoup d'autres choses, oubliant qu'elle a été à l'hôpital. Aujourd'hui, le pasteur a parlé, elle s'est réalisée et a commencé à pratiquer ce qu'elle a appris à l'université. Certains ne pouvaient plus lire du tout, ne pouvaient même plus parler la langue anglaise. Mais trop l'onction et la proclamation du pasteur des élus de Dieu, ils ont commencé à parler l'anglais comme s'ils avaient étudié l'anglais, s'ils venaient de l'Angleterre. Nous ne connaissons pas votre cas. Il y a des problèmes que vous avez et que vous ne les savez même pas. En ce lieu, aujourd'hui et demain, Dieu va les exposer. Le pasteur va leur parler. Et vous allez être libérés. Et l'alliance vous suivra jusqu'à la fin de votre génération. Acclamons Dieu des élus, acclamons le Dieu des élus pour l'apprécier. Merci Père. C'est le moment pour nous tous de nous lever pour donner notre première offrande dans le programme de ce jour.